Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan menginginkan agar kada melakukan penumpukan stok barang karena akan berdampak pada kosongnya persediaan wan melonjaknya haraga bahan kebutuhan pokok di lapangan. Jika nantinya ditemukan adanya penumpukan barang di lapangan, maka pihaknya bersama instansi terkait akan melakukan penarikan barang tersebut. Ada kelihatan juga, Bu. Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan selain meminta bubuhan pelaku usaha maupun distributor hingga pedagang melakukan persiapan bahan kebutuhan pokok jelang wan selawas Ramadan hingga Idul Fitri 1440 Hijriah, tapi jua menginginkan agar kada melakukan penumpukan stok barang karena akan berdampak pada kosongnya persediaan wan melonjaknya haraga bahan kebutuhan pokok di lapangan. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan Bir Hasani, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 29 Maret 2019. Menurut Bir Hasani, Dinas Perdagangan kada melarang jika bubuhan pelaku usaha ingin melakukan stok barang wayah jelang Ramadan, namun dengan catatan stok barang tersebut jangan sampai melebihi batas, apalagi mengakibatkan stok barang menjadi kosong di pasaran. Jika nantinya ditemukan adanya penumpukan barang di lapangan, maka pihaknya bersama instansi terkait akan melakukan penarikan barang tersebut. Bir Hasani berjanji akan terus melakukan pengawasan wayah bulan Ramadan nanti, sehingga sabarataan pelaku usaha di Kalimantan Selatan pun diminta agar kada semaunya melakukan penumpukan stok barang wan menaikkan haraga dari haraga eceran tertinggi. Selain itu, instansi terkait wan distributor pun diminta, ujar Bir Hasani, agar selalu melakukan pengecekan barang di gudang-gudang miliknya untuk mengantisipasi pasokan barang jelang Ramadan tetap stabil. Ya, kalau mereka kita larang nyetok juga salah. Nanti pas kita menghadapi permintaan tinggi tidak ada barang. Silakan dalam batas-batas yang wajar dan diperbolehkan. Ya. Nah, kemudian tentunya jangan semaunya menaikkan harga. Ya, karena pemerintah juga tahu harga dasar yang pembelian mereka ya di distributor. Ya. Nah, jadi jangan semaunya dan patuhilah harga eceran tertinggi yang sudah ditetapkan oleh pemerintah. Oleh sebab itu, mereka kita minta secara intensif melakukan pengawasan dan pemeliharaan terhadap gudang-gudang stok mereka.